3ec neu 9ec, dibynnu ar y haen. Arwynebedd, defnyddiwch y graffydd o gamod ymharan o'r ras. Mae'r ateb yn teithio fwy o pell, fel rhan ec-dy. A wedyn dwi wedi sgwennu o dan ar wedyn. Glirwch eich ateb. Wel, fel yn llawer o cwestiynau, bobl ddim yn darllen yn aml, mae yna fwy nag un ffordd o gael y marc. Right? Y ffordd symlaf, dyma lle mae'r arwynebedd mwyaf, ydych chi wedi cael digon o marfer efo hynny, efo'r fideo a'r beic a'r graff efo chi plotio. A wedyn, so, just deud yr arwynebedd mwyaf o dan yr rhanbarth yna. Right? Neu, ydych chi ddeud bod yn teithio gyflymaf, adeg hynny, 1 marc, am yr amser hiraf. 1 marc. Okay? So, unrhyw ddau o'r 3 ateb hynny. Mae hwnna, yr arwynebedd mwyaf o dan y graff, jyst yn cael y 2 marc yn syth. Okay? Wrth gwrs, peidiwch â meddwl bod chi'n mynd i gael 4 marc, 2 wrth gwrs ydy'r uchafswm. Okay. Iawn, a diwedd 3 rhan y 3ec.